besitos, como si era Amanda Gibis. Hoy estoy contenta porque les voy a enseñar el slime contentamente. Bueno, esperen un momentito. No les traje el slime aquí está. Bueno, voy a traerles todo para hacer el slime. Amiguis, aquí tengo detergente líquido, pegamento y espuma de afeitar. Bueno, aquí ya tenemos poco de slime, pero le quería enseñar cosas. Vamos a agarrar pegamento. Vamos a poner pegamento, no tanto, porque a mí ya casi se me gastó. Voy a agitar. No, mira. Primero vamos a poner este detergente. A ver si me sale porque ahorita batallé mucho en eso. Y vamos a poner... Ay, no. Y listo. Nomás que me ir de verdad. Y aquí tengo unos palillos, así que le vamos a meter. Aquí ya está saliendo el detergente. Le vamos a meter. No sé si me salga. Pero creo que sí. Mira, no sé. A mí me gusta echarle color. No me gusta echarle color. A ver. Sale un montón. Salió un montón. ¿Dónde lo mandé? Ya, ahí. Uy, ya se hizo, en serio. No. Estoy con una mosquilla. Vamos a agarrar nuestro payaso. Lo voy a hacer aquí. No se ve. A ver. Ay, este se batalla demasiado. Aquí. Mira. Aquí tengo un slime. Se está haciendo apenas. Se me estoy embarrando de nada. Ah, pues claro, cada slime se embarra. Ay, chicas, les enseño mi slime cuando ya esté. Amigos, hasta aquí sería el video de hoy, porque el slime se me pegó bastante. O sea, aquí está todo el slime que hice. Y se me pegó todo por eso. Más bien me voy a hacer la de enseñando mi slime. Por eso yo más. Así que hasta la próxima. ¡Chao!